Bèucaire, de que se ditz qu'es lo brèç de la corsa camarguenca, rendiá un omatge a un dintre sis enfants lo 11 de setembre 2010 a la bibliotèca municipala. Ròsa Artaud, cadeta d'una familha de sèt enfants, que i dison Artaleta de Bèucaire o tanben la Felibressa di Dati, per çò que a menat lo mème mestièr que sa maire que vendiá di dati. Es la majorala dau Felibritge Maria Nadal Dupuy qu'a fach la conferéncia, vertadièr ensenhament magistrau. E ben, es una descubèrta, la bibliotèca de Bèucaire voliá onorar aquela poetessa e an demandat au capolièr que quauqu'un vengue per faire la conferéncia e parlar d'Artaleta. Mai lo problèma es que Artaleta, i aviá pas grand causa sus ela. M'a fagut faire pron de recèrca e donc fuguèt l'escasença de parlar d'aquela femna, es la comuna e tanben la bibliotèca qu'an vougut faire la promocion d'aquela poetessa. La poetessa bèucairenca èra pròcha dau mèstre de Malhana. Es eu qu'a escrit la prefàcia de son libre intitulat Mon maçapan di dati e es eu tanben que l'a pairinejat per entrar au Felibritge. Lo libre autobiografic, espelit en 1908, rèsta l'essenciau de l'òbra d'Artaleta de Bèucaire. Mistral l'a protegit, l'a seguit, a fach li correccions de ses poèmas, l'a ajudat per montar lo libre Mon maçapan de dati. Franc d'aquò, i a encòra dos caièrs, mai que son tras que religiós. Pense qu'es perque son pas estats encara publicats. L'istòria ditz tanben qu'Artaleta èra presenta quand Frederic Mistral, après sa despartida, fuguèt mes dins l'ataüt e l'Armanac di Felibres de 1974 precisa que si mans piosas an estat li darrièras que l'agon tocat. Defuntada en 1943, atjada de 85 ans, sa vida fuguèt lònga mai sorna e trista. Es aquò, belèu, que la fa se tornar vèrs la religion. Malurós, bòrd qu'a abarit si dos nebots qu'an defuntat joines vèrs 20 ans, sodards dins la mar de China, e fuguèt son desespèr. Fuguèt li nebots nascuts de sa sòrre, que defuntèt tanben pron joina, e Artaleta a agut pron de misèria, pron de misèria morala e a agut una vida malurosa, vertadièrament malurosa. E sa sola consolacion fuguèt la religion. Parla totjorn de son Diu, se languisse d'aller a la glèisa, veire son Diu, pregar per son Diu lo dimenge, es una causa extraordinària. Un après-miègjorn que veguèt lo public aculhit per Mireille Fougàs emé lis intervencions d'Andrieu Reynard e li leituras de tèxtes fachas per Jean-Pèire Aude e Jacques Thieuloy. Li bèu dati, mossur, li bèu dati, son fins, son melicós mi dati, mai de segur son pas tan doç que ma Provença, bèu recati dau Felibritge amistadós. Un grand plesir de descurbir aquela poetessa qu'es totjorn estada umbla, mai soventi fes lirica dins si vèrs. Un obret non, una òbra de segur que fariá enveja a un molon de poètas. Artalet a jamai virat l'esquina a la misèria e a sudurat de crudèli sofrenças. Fin finala, s'es verai que la redempcion es dins li patiments, Artalet a meritat bòna plaça au paradís. Dins sis acamps galòi vuei tròve una familha. Reprene mon cantar, s'enlisir son miègjorn, trefolisse de gau, fasent de poesia, car la musa m'enfiòca e mi seca li plors.